Ro hami di tingki on, molo dohononku boa-boa, ndang boa-boa be. Alani aha? Rap do hita mamboan itoan on marrumah sakit tu tonga ni bagas on. Alai puji Tuhan, hudok puji Tuhan. Na mabiar do ahu laengku na burju, di tingki na ro hami dohot baoon tu rumah sakit. Nung diboan berengku si Marlina hami tu ruang ICU, nga adong tanda-tanda hubereng di borhat on, ingkon borhat. Ingkon borhat. Alai hutangkasi ma omak ni si Alin, tulang, bapak, si Marlina, sama ito Alister bertahan. I ma boa-boa ni omak ni si Alin tu ahu, ujungna tu pendam. Ditamba ni tubu tu rohangku, ai boha tehe pangidoan ni ibotongkon. Jolo marsisesaan dosa di ngolu ni ibotongkon do angka helakkon anakna, ibeberengkon boruna, borungkon parumaenna, suang songon i nang laengkon. I ma na tung rohangku lae, jam 4 lewat saparopat hudok hatangki tu lae. Puji Tuhan jam 5 masuk hamu tu ruang ICU, didok hamu hatamu, baen hamu tangiang. Jam 6 lewat saparopat borhat ibotongkon mandapothon Tuhan. Jadi na hudok disi lae. Ala hubereng lae tingki na rumah sakit i, mansai gale, dohononku molo di hata Melayu hami di Batubara, sangat-sangat putus asa. Hudongani angka keluarganta, boi do adong mamboan lae parjolo tu jabu, ditaruhon lae parjolo tu jabu. Hami ma siap tu Indonesia. Jadi laengku, on ma tingki, jala on do tingki ni ibotongkon tu Tuhan i. Ingkon marujung ngolu di taon 2026 di bulan 7. I do janjina dohot Tuhan. Jadi na hudok disi lae, hubege kabarna lae pe burju do marminggu. So tung lae, so tung lae, hupatolu hali lae hubege baritana, nunga dipajolo angka dongan tubum.